Yn amlwg, bydd y dosbarthiadau yn edrych yn hollol wahanol ar y diwedd y mis, ond rydyn ni wedi gwneud popeth I baratoi am y plant yn dod nôl. Bydd y byrddau ar wahân, bydd llai o gadeiriau a llai o byrddau yn mhob dosbarth, a llawer mwy o le gwag, I fod yn onest, ond rydyn ni wedi gwneud popeth rydyn ni'n gallu.